J'écoutais donc de toutes mes oreilles ce que disaient les églantiers au-dessus de ma tête, car dès les premiers mots que je pus saisir, je vis qu'ils parlaient des origines de la rose. Reste ici, doux zéphyr, disait-il, nous sommes fleuris. Les belles roses du parterre dorment encore dans leurs boutons verts. Vois, nous sommes fraîches et riantes, et si tu nous berces un peu, nous allons répandre des parfums aussi suaves que ceux de notre illustre reine. J'entendis alors le zéphyr qui disait « Taisez-vous, vous n'êtes que des enfants du Nord. Je veux bien causer un instant avec vous, mais n'ayez pas l'orgueil de vous égaler à la reine des fleurs. » Cher zéphyr, nous la respectons et nous l'adorons, répondirent les fleurs de l'églantier. Nous savons comme les autres fleurs du jardin en sont jalouses. Elles prétendent qu'elle n'est rien de plus que nous, qu'elle est fille de l'églantier et ne doit sa beauté qu'à la greffe et à la culture. Nous sommes des ignorantes et ne savons pas répondre. Dis-nous, toi qui es plus ancien que nous sur la terre, si tu connais la véritable origine de la rose. Je vous la dirai, car c'est ma propre histoire. Écoutez-la et ne l'oubliez jamais. Et le zéphyr raconta ceci. Au temps où les êtres et les choses de l'univers parlaient encore la langue des dieux, j'étais le fils aîné du roi des orages. Mes ailes noires touchaient les deux extrémités des plus vastes horizons, ma chevelure immense s'en mêlait aux nuages. Mon aspect était épouvantable et sublime. J'avais le pouvoir de rassembler les nuées du couchant et de les étendre comme un voile impénétrable entre la terre et le soleil. Longtemps je régnais avec mon père et mes frères sur la planète inféconde. Notre mission était de détruire et de bouleverser. Mes frères et moi, déchaînés sur tous les points de ce misérable petit monde, nous semblions ne devoir jamais permettre à la vie de paraître sur cette scorie informe que nous appelons aujourd'hui la terre des vivants. J'étais le plus robuste et le plus furieux de tous. Quand le roi mon père était là, il s'étendait sur le sommet des nuées, se reposait sur moi du soin de continuer l'œuvre de l'implacable destruction. Mais au sein de cette terre, inerte encore, s'agitait un esprit, une divinité puissante, l'esprit de la vie, qui voulait être et qui, brisant les montagnes, comblant les mers, entassant les poussières, se mit un jour à surgir de toutes parts. Nos efforts redoublèrent et ne servirent qu'à hâter l'éclosion d'une foule d'êtres qui nous échappaient par leur petitesse ou nous résistaient par leur faiblesse même. D'humbles plantes flexibles, de minces coquillages flottants prenaient place sur la croûte encore tiède de l'écorce terrestre, dans les limons, dans les eaux, dans les détritus de tout genre. Nous roulions en vain les flots furieux sur ces créations ébauchées. La vie naissait et apparaissait sans cesse sous des formes nouvelles, comme si le génie patient et inventif de la création eût résolu d'adapter les organes et les besoins de tous les êtres au milieu tourmenté que nous leur faisions. Nous commencions à nous lasser de cette résistance passive en apparence, irréductible en réalité. Nous détruisions des races entières d'êtres vivants, d'autres apparaissaient organisés pour nous subir sans mourir. Nous étions épuisés de rage. Nous nous retirâmes sur le sommet des nuées pour délibérer et demander à notre Père des forces nouvelles. Pendant qu'il nous donnait de nouveaux ordres, la terre, un instant délivrée de nos fureurs, se couvrit de plantes innombrables où des myriades d'animaux, ingénieusement conformés dans leurs différents types, cherchèrent leur abri et leur nourriture dans d'immenses forêts ou sur les flancs de puissantes montagnes, ainsi que dans les eaux épurées de lacs immenses. « Allez, nous dit mon père, le roi des orages, voici la terre qui s'est comme une fiancée pour épouser le soleil. Mettez-vous entre eux. Entassez les nuées énormes, mugissez, et que votre souffle renverse les forêts, aplanisse les monts et déchaîne les mers. Allez, et ne revenez pas tant qu'il y aura encore un être vivant, une plante debout sur cette arène maudite,
où la vie prétend s'établir en dépit de nous. Nous nous dispersâmes comme une semence de mort sur les deux hémisphères, et moi, fendant comme un aigle le rideau de nuages, je m'abattis sur les antiques contrées de l'Extrême-Orient, là où de profondes dépressions du haut plateau asiatique, s'abaissant vers la mer sous un ciel de feu, font éclore, au sein d'une humidité énergique, les plantes gigantesques et les animaux redoutables. J'étais reposé des fatigues subies, je me sentais doué d'une force incommensurable, j'étais fier d'apporter le désordre et la mort à tous ces faibles qui semblaient me braver. D'un coup d'aile, je rasais toute une contrée. D'un souffle, j'abattais toute une forêt et je sentais en moi une joie aveugle, enivrée, la joie d'être plus fort que toutes les forces de la nature. Tout à coup, un parfum passa en moi comme par une aspiration inconnue à mes organes, et, surpris d'une sensation si nouvelle, je m'arrêtai pour m'en rendre compte. Je vis alors pour la première fois un être qui était apparu sur la terre en mon absence, un être frais, délicat, imperceptible, la rose. Je fondis sur elle pour l'écraser. Elle plia, se coucha sur l'herbe et me dit « Prends pitié, je suis si belle et si douce, respire-moi, tu m'épargneras. » Je la respirai et une ivresse soudaine abattit ma fureur. Je me couchai sur l'herbe et je m'endormis auprès d'elle. Quand je m'éveillai, la rose s'était relevée, se balançait mollement, bercée par mon haleine apaisée. « Sois mon ami, me dit-elle, ne me quitte plus. Quand tes ailes terribles sont pliées, je t'aime et te trouve beau. Sans doute tu es le roi de la forêt. Ton souffle adouci est un chant délicieux. Reste avec moi ou prends-moi avec toi afin que j'aille voir de plus près le soleil et les nuages. » Je mis la rose dans mon sein et je m'envolai avec elle, mais bientôt il me sembla qu'elle se flétrissait. Alanguie, elle ne pouvait plus me parler. Son parfum cependant continuait à me charmer, et moi, craignant de l'anéantir, je volai doucement, je caressai la cime des arbres, j'évitai le moindre choc. Je remontai ainsi avec précaution jusqu'au palais de nuées sombres où m'attendait mon père. « Que veux-tu ? Me dit-il. Et pourquoi as-tu laissé debout cette forêt que je vois encore sur les rivages de l'Inde ? Retourne l'exterminer au plus vite. » « Oui, répondis-je en lui montrant la rose, mais laisse-moi te confier ce trésor que je veux sauver. »« Sauver » s'écria-t-il en rugissant de colère. « Tu veux sauver quelque chose ?» Et d'un souffle, il arracha de ma main la rose qui disparut dans l'espace en semant ses pétales flétris. Je m'élançai pour ressaisir au moins un vestige, mais le roi, irrité et implacable, me saisit à mon tour, me coucha la poitrine sur mon genou et, avec violence, m'arracha mes ailes, dont les plumes allèrent dans l'espace rejoindre les feuilles dispersées de la rose. « Misérable enfant, me dit-il, tu as connu la pitié, tu n'es plus mon fils. Va-t'en rejoindre sur la terre le funeste esprit de la vie qui me brave. Nous verrons s'il fera de toi quelque chose, à présent que, grâce à moi, tu n'es plus rien. » Et, me lançant dans les abîmes du vide, il m'oublia à jamais. Je roulai jusqu'à la clairière et me trouvai anéanti à côté de la rose, plus riante et plus embaumée que jamais. « Quel est ce prodige ? Je te croyais morte et je te pleurais. As-tu le don de renaître après la mort ? » « Oui, répondit-elle, comme toutes les créatures que l'esprit de vie féconde. Vois ces boutons qui m'environnent. Ce soir, j'aurai perdu mon éclat et je travaillerai à mon renouvellement, tandis que mes sœurs te charmeront de leur beauté et te verseront les parfums de leur journée de fête. Reste avec nous. N'es-tu pas notre compagnon et notre ami ?